Emang si Rahul Aceh hi that deungon Shah Rukh Khan. Troh bak TV One na ipeugah geurayong. Kon nyoe meunan Edogawa, kiban meudroe-droe keuh. Rahul Aceh na hi deungon Shah Rukh Khan? Ya, memang cukup brat hi geurayong. Ilôn kupike bunoe cit nyan si Shah Rukh Khan. Rupa jih si Rahul Khan Aceh. Memang macam-macam dum jinoe seulama kana YouTube. Macam bagoe dum. Jadi, puisi berikut jih putra lom judul Hai Bang Beudong. Nyoe kuaneuk peugah puisi berikut jih, Ujeuen Jitôh Payong Reuloh. Nyang keuh nyan judul nyang paih sang. Man di gata Edogawa, kiban pantôn nyang seulanjut jih, peue judul keuneuk peugah? Pantôn nyang seulanjut jih akan kupeugah nyang berjudul Boh Manok Jikarôm Han Céh. Sang nyan cocok keu pantôn, judul pantôn. Jadi, hai Bang Beutong, dek meuria hôi ka. Asai ka ujeuen ka gadôh. Pane daya tuho, memang nyoe lagée droe kupeugah, asai ujeuen ka gadôh. Macam dum. Nyoe ka padum malam brat that ujeuen. Adoh ho meujak pih. Di cukôp leupie lom. Ikah Rahul hon jana. Ilôn reuncana kuaneuk peugah video Shah Rukh Khan lé meudua boh teuk rayeuk. Karena awak nyoe ka yue peugah video barô, jadi ka payah taolah lom nyang barô. Kiban tapeugah man tanyoe ka hi deungon Shah Rukh Khan. Keumbar lom. Troh bak Metro TV na ipeugah rayeuk. Ya, ya, ilôn kupike phon droeneuh cit Shah Rukh Khan kira ju. Rupa jih ka teuka u. Alah, hai Rahul Aceh. Ilôn seulama kukalon video droe ka ngefan keudroe keuh. Jadi pantôn awai kan hana kubala, hana kudoh bala, hana kurupu arti. Kulakée meu'ah bak droe hai Rahul Aceh. Oh, kupike lôn peukan hana kabala, hai Dek Maria. Lôn-lôn han teungeut ka lhée uroe, ka lhée malam geurayeuk. Rupa jih hana kateupeue arti pantôn lôn peugah. Ka that na teuh. Jadi hai kupike lé kareuna hana kabala, meukujoget teuh lagée jeuet droe kaju, kupeuumang-umang droe kaju. Tapi adak lagée nyan meureutôh awak subscribe geurayeuk, isokong lôn lom lah. Tuhan mantong nyoe kareuna ka hi deungon Shah Rukh Khan. Keumbar lom kah? Nyang keuh nyan. Jadi, peue na reuncana peugah pantôn nyang barô atau judul nyang barô? Meunyoe na, mangat ku subscribe laju nyang barô. Ya, hanjeuet kubala pantôn droeneuh, hana kuteupeu arti. Jadi, pantôn nyang seulanjut jih nyang beujudul akan kupeugah, Lupa U Teusambai. Sang nyan cocok, Lupa U Teusambai nan judul pantôn. Nyoe sang meuribée ureuëng subscribe dan ureuëng nonton. Kareuna hana ipeugah igob lom nyang judul lagée nyan, Lupa U Teusambai. Ya, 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 nyan béreh judul pantôn. Lupa U Teusambai. Nyan hana ipeugah igob lom geurayeuk. Nyan beureutoh viral geurayeuk. Judul pantôn Lupa U Teusambai. Mantap. Mantap that nyan. Oke, jadi cuma nyan sagai cerita malam nyoe, cerita kartun. Jadi mungkin ada akan talanjut lom malam singoh. Nyang bék tuwoe sipu sagai neusubscribe channel Imatulagi TV. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.